nagsarata ket nasursurog ti agayat ken ka lupay ammom men ngadan nagtagikwa daytoy pusok adang ti sungsong batan na sino badame daytoy nga ayat timpaay mo naidumduma aragsak lupay ammom men naaddan asawa dayta ayat mo intalek mo latta kanya apay nga tuy riknak jak magawida tunggal kanito nga adda taden na naigamer kaditon kaunggan jakun ammo no anyan put pagbanagan ayang ayan ta di maiparbeng rumbeng kadi nga inta sa tenganen sidsidirenak daytoy konsensya di bakit mo kanayon a tumawag jakun ammo di aramiden rumbeng kadi nga inta nagwin naswag apay nga tuy riknak jak magawidan tunggal kanito nga adda taden na naigamer kaditoy kaunggan jakun ammo no anyan put pagbanagan ayan ayat ta di may parbeng rumbeng kadi nga inta sardenganen apay nga tuy riknak jak magawidan tunggal kanito nga adda taden na naigamer kaditoy kaunggan jakun ammo no anyan put pagbanagan ayan ayat ta di maipar